Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal nusyur. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfat 'ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا مجيب السائلين ويا أكرم الأكرمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. InsyaAllah di pagi yang mulia ini tazkirah subuh menyorot pentingnya memanfaatkan masa sebelum Ramadan dan pada bulan Ramadan terutamanya, di bawah tajuk mengelola masa dengan baik. Mengelola itu artinya mentadbir, mengurus masa dengan baik. Diambil pada gagasan orang salihin. Ada alamat linknya di bawah ya, nanti boleh dilihat insyaallah. Agar bulan Ramadan lebih bermakna. Nah, masuk bulan Ramadan ini karena ada persiapan, ada kesediaan. Khutbah Jumat pun kemarin memperingatkan kita juga tentang persiapan menjelang Ramadan. Orang itu akan berjaya ikut persiapan yang dia laksanakan, insyaallah. Di sini penulis mengatakan masa adalah kehidupan Anda. Kehidupan kita tuh masa itulah, karena kita hidup dalam masa ya. Dan dalam Quran surah yang pendek yang semua kita hafal, wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, majoriti manusia itu rugi hidupnya karena tidak memanfaatkan masa dengan baik. Yang tidur waktu subuh itu rugi. Yang tak ke masjid rugi. Karena kita dipanggil dengan hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah 5 kali sehari. Yang tidak memenuhi seruan hayya 'alal falah itu rugi. Masa juga adalah modal Anda dalam menjalankan perniagaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ibadat ini perniagaan. Datang subuh ni ada start berniaga dah. Bangun dia tahajud dah start dia berbisnis dengan Allah. Tengok ayat tentang perniagaan halaman 2 setelah alif lam mim itu ada sudah perniagaan di sana. Alif lam mim halaman pertama, halaman sebelahnya itu sudah ada di sana. Tengok ayat 16 di bawah. Tengok ayat 16 di bawah tentang tijarah, bisnis. Boleh dibaca ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika alladzina ishtarau adh-dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Merekalah orang yang mengambil kesesatan dibiarkannya hidayah Allah. Dalam hidup ini ada 2 choice. Ingat, ada 2 choice. Pertama, hidayah. Yang kedua, kesesatan. Ingat hadis
Hadis Imam Ibnu Mas'ud dalam Sahih Muslim ya, katanya kalau kamu tidak memenuhi seruan Allah, kalau kamu sembahyang di rumah, tidak datang ke masjid memenuhi panggilan azan, itu dah meninggalkan hidayah Allah katanya. Bacalah hadis tentang pentingnya menyahut azan. Dalam hidup ini ada dua. Ada dhalalah, kesesatan. Ada huda, bimbingan tuntunan Allah. Quran ini huda lil muttaqin. Quran ini zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin, huda, kitab panduan. Nah, yang dipegang orang ramai itu banyak yang menyesatkan di dalam. Jadi nak pegang Quran atau pegang bukan Quran? Mereka itu katanya mengambil yang sesat, meninggalkan panduan dan tuntunan hidup. Lalu fama rabihat tijaratuhum, bisnis mereka rugi. Rabihat itu untung, fama rabihat itu tak untung, artinya rugilah. Bisnisnya rugi. Kita 24 jam sehari semalam berbisnis. Kalau dia salat tepat waktu, memang ini panggilan azan, ndak masbuk, untung dia. Kan sudah disebut kata-kata Imam Ghazali rahimahullah, orang yang datang ke masjid, imam dah takbir, imam dah baca Fatihah, baru dia takbir, Allahu Akbar katanya. Kerugian yang dialaminya tidak dapat dinilai dengan kekayaan dunia ini, besarnya kerugiannya lebih daripada semua kekayaan dunia. Kalau orang yang tak datang tidak merasa rugi, rugi lagi. Dia tak datang, dia tak rugi, tertipu hidupnya. Fama rabihat tijaratuhum, bisnisnya rugi. Wa ma kanu muhtadin, mereka itu tidak tergolong, tidak termasuk orang yang dibimbing Allah kehidupannya. Yang kita minta dalam salat, ihdina as-siratal mustaqim, bimbinglah kami ya Allah. Kalau orang itu dibimbing, orang itu muhtadin. Kalau tidak dibimbing, tidak tergolong ke dalam golongan muhtadin, artinya sesat. Subhanallah. Sudah ada di sini istilah tijarah. Kalau tengok dalam Quran banyak lagi tuh tentang tijarah. Yang penting hidup ini berbisnis. Partner kita berbisnis Allah. Allah malah kau datang ke rumahnya, datang, insya Allah dapat al-falah, dapat kejayaan. Yang datang sembahyang subuh berjemaah dengan niat betul, diberi nilai seperti sembahyang satu malam tak tidur, membaca Quran tak tidur. Datang dia ke masjid, berniat dari malam, datang dengan ilmu, bukan datang suka-suka ikut angin. Itu rugi juga. Kalau kedatangannya ikut angin, rugilah. Nah, itu maka dikatakan oleh baginda Rasulullah SAW, semua kita selalu dengar hadisnya, orang itu kalau dia faham betapa hebatnya fadilat salat isya dan subuh berjemaah, khususnya dua salat ini dikhususkan ya, orang itu mesti datang walaupun merunggau merangkak katanya. Ini kereta sesuka memilih, bukannya merunggau merangkak, sesuka-suka milih. 10 kereta di rumah, 15 kereta di rumah, bahkan ada yang lebih. La ilallah. Jadi ingat di sini ya, masa juga dalam modal Anda dalam menjalankan perniagaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan ini bagaikan perniagaan, bisnis. 24 jam dikasih modal. Masa itu modal, umur itu modal, umur itu juga kehidupan. Kesehatan itu modal, tangan ini modal, anggota badan, mata. Nak tengok apa mata ini? Nak tengok yang rugi atau tengok yang untung? Kepala ini, otak ini, modal yang besar diberikan. Coba kalau pemikirannya dah lari, karena faktor kesehatan, karena faktor usia contohnya, mendengar tidak masuk lagi ilmu,
Bercakap, kita cakap, dia lain cakap. Kita tanya, lain jawab. Coba tuh. Jadi selagi masih sehat, manfaatkan. Hidup ini bisnis. Nanti akan ditimbang amal di sana. Akan ditimbang, ada dacing, ada timbangan, ada mizan. Akan dilihat rekod, akan dibaca. Subhanallah. Dengan perantaraan masalah Anda dapat mencari kebahagiaan. Nak bahagia, manfaatkan masa. Setiap masa yang berlalu tanpa diisi dengan amal saleh, si hamba akan kehilangan kebahagiaan sesuai menurut keukurannya. Berapa tahun dia tak nampak jalan ke masjid? 10 tahun. Pikir-pikirlah. Oh, saya umur 60 baru saya ke masjid. Jadi sebelum 60 di mana? Pikir-pikirlah, ya Allah, ruginya ya saya selama ini. Ada seorang ulama ya, seorang ulama kenamaan yang selalu disebut namanya Yahya Yahya bin Mu'ad. Fudail bin Iyad, maaf. Cerita Fudail bin Iyad. Seorang ulama kenamaan namanya Fudail bin Iyad. Dan sudah pernah juga disampaikan di sini, di tempat lain juga. Dia terlihat seorang jemaah. Macam mana ulama mendekati jemaah? Macam mana ulama jemaah itu mau didekati? Seorang tuan guru, syekh, tengok jemaah. Haji katanya, sudah berapa umur haji? Katanya umur saya sudah 60. 60 ya? Ya. Berarti sudah 60 tahun haji berjalan menuju Allah. Berarti perjalanannya sudah hampir selesai. Perjalanannya sudah di penghujung. Usia sudah senja. Orang ini tidak ingat. Jenis orang yang lupa. Tidak ingat yang umur sudah 60, liang lahat sudah dekat. Tapi bukan mesti 60 ya, ada yang meninggal 30, ada yang 40. Kan belum berapa lama lagi seorang imam di salah satu rumah Allah meninggal 20 lebih umurnya. Jadi kata Fudail, kalau umur sudah 60 berarti pintu kubur sudah dekat. Menyesal dia. Menyesal. Risau. Terkeluarlah kata-kata indah dari mulutnya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Betapa sia-sianya aku selama ini. 60 tahun sudah umurku, aku tidak ingat yang akan masuk liang lahat. Tapi bila diingatkan, ada connecting, tersambung, nyambung, Pak. Yang sudahnya bila diingatkan tidak nyambung. Tidak nyambung. Ini tersambung terus. Maka terkeluarlah dari mulutnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pendek ceritanya, ini panjang ceritanya sebenarnya. Berarti katanya usia Anda sudah 60 tahun, perjalanan sudah hampir selesai, siap-siaplah menghadap Allah. Dia takut, dia risau. Waduh, katanya, semua mau dikira nanti. Mau dikira semuanya, kata Fudail. Jadi macam mana solusinya lagi? Apa jalan keluarnya? Saya 60 tahun lalai. Sanang, kata Fudail. Bahasa Arabnya yasirah. Yasin ya ra ta. Yasirah. Kalau terjemahnya very easy. Mau cari jalan keluar dengan Allah? Mudah sekali, katanya. Ya, mudahnya macam mana? Dia desak lagi. Yang penting bila Anda sudah tahu bahwa Anda cuai selama ini, perbaikilah usia yang baki, yang tinggal mungkin 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun lagi. Ini yang perlu dikelola, mengelola masa. Ini yang perlu dikelola, ditadbir. Yang lepas tu kalau Anda sudah taubat, Allah tidak kira tu. Yang akan datang yang dikira. Kan kita ingat orang yang membunuh 99 mangsa
Hadis sahih, orang yang membunuh 99 mangsa kemudian digenapkannya jadi 100 tambah 1, 99 tambah 1 jadi 100. Tengoklah nanti di internet orang yang membunuh 100 orang. Kemudian dia bertaubat kepada Allah, betul-betul bertaubat, menangis dia, akhirnya termasuk ahlul jannah. Hanya mungkin 2-3 hari saja di penghujung usianya dia betul-betul bertaubat. Inilah Allah memberi Ramadan, bulan taubat. Ya Allah, saya ingin berubah dalam bulan Ramadan ini, ya Allah. Selama ini saya jarang pegang Quran, saya ingin jadi ahlul Quran, ya Allah. Selama ini langkah ke masjid tersangkut-sangkut, ya Allah. Sekarang mau lancar jalan saya ke masjid, ya Allah. Kalau dia sudah bertaubat, insya Allah Allah akan terima. Sesuai dengan cerita yang membunuh 100 orang. Tengok nanti hadis sahih tuh. Jadi kata Fudail begitu juga sama jemaah ini. Yang penting baikilah yang usia yang tersisih, yang tersisa. Ini yang perlu dibaiki. Nanti insya Allah Allah akan urus dengan baik. Jadi di sini dikatakan apa? Setiap masa yang berlalu tanpa diisi dengan amal saleh, si hamba akan kehilangan kebahagiaan sesuai menurut ukurannya. Oleh itu generasi salaf mereka tidak mau sedikit pun mengabaikan masa perli dengan sia-sia. Ini ada cerita di sini. Seorang yang bernama Amir bin Qais rahimahullah. Ini tengok ya macam mana orang itu menilai masa. Amir bin Qais rahimahullah berjumpa dengan jemaah. Tuan katanya, tunggu sekejap, ada yang mau saya tanya. Dia nak cakap dengan orang ini. Berhenti dulu, aku ingin bercakap dengan anda. Saya ingin bicara dengan anda. Apa katanya? Seandainya saya tahu dapat awal, saya ingin bicara dengan anda. Orang ini tidak paham apa maksud jawaban kata ini. Lelaki tadi bertanya, apa maksud Tuan? Apa yang anda ingin tahu awal itu? Jelas ya Amir rahimahullah, saya dapat tahu awal mengenai akhir ajalku. Dia tidak mau melayan orang ini, dia sibuk berzikrullah, takut nanti dia lalai, lalu waktu lalai itu rohnya dicabut. Saya tak pasti kalau saya ngomong dengan kamu nanti saya masih hidup lagi enggak? Coba tuh ya. Saya masih hidup lagi enggak? Masih sambung lagi nyawa saya enggak? Jantung saya masih aktif tak? Sorry lah katanya. Dia tidak layan orang itu. Kenapa? Saya tidak pasti. Adakah nanti saya ngomong dengan kamu, cakap dengan kamu, saya masih hidup lagi? Dia nampak kematian itu dekat sekali. Begitu orang dulu ya. Memang benar apa yang dikatakan Amir ini, karena masa tidak semestinya memihak kepada anda. Ia ada kalanya jadi teman setia yang mengasihi anda. Masa itu ibarat teman, kadang-kadang mengasihi anda, lalu anda berbuat amal saleh, mendatangkan kemanfaatan dan kegembiraan buat anda. Terkadang masa itu jadi musuh yang kejam, yang menciptakan kesedihan dan kemudaratan untuk anda. Tengok sesalan orang nanti dari kemudiannya, surah Fajar ayat 23-24. Tengok di sini dalam Quran. Ya laitani qaddamtu li hayati, katanya. Tengok di sini sesalan dalam surah Al-Fajr, wal fajri wa layalin ashr, halaman 594. Halaman 594 ayat 23-24. Tengok di sini. Boleh dibaca ya. Waji ayyuma idzin bi jahannam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Waji ayyuma idzin bi jahannam. Waji ayyuma idzin bi jahannam. Waji ayyuma idzin bi jahannam. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول
yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Bila sudah sampai dari kiamat, nampak neraka jahanam di depan, nangis orang tu. Yatazakkarul insan, pada waktu itu manusia akan teringat, sedar, menyesal, wa anna lahu dzikra, sesalan sudah terlambat. Sesalan sudah terlambat. Di situ baru menyesal. Nampak neraka, oh berguna rupanya pergi ke masjid itu. Oh bermanfaat rupanya pegang Quran itu. Benda yang saya pegang bertahun-tahun itu rupanya merugikan saya, melupakan saya untuk mengingat Allah. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Orang itu menyesal, ya laitani qaddamtu li hayati. Alangkah untungnya dulu kalau aku merebut amal saleh. Alangkah untungnya dulu kalau aku awal-awal pergi ke masjid lagi. Sekian tahun tidak ke masjid itu rugi rupanya. Sekian tahun yang tak pegang Quran itu rugi rupanya. Ini maksud ayat ni. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Yaqul menyesal. Ya laitani qaddamtu li hayati. Aduh, alangkah sedihnya saya ini, ruginya saya ini. Kalau saya dulu mengisi masa saya dengan baik, membina masa saya untuk hari pembalasan, kan untung saya. Rupanya saya itu rugi, istri saya rugi, satu rumah rugi, anak cucu rugi. La haula wa quwwata illa billah. Anda sebenarnya adalah himpunan hari-hari yang Anda tetapkan, yang telah ditetapkan Allah. 60 lah, 70 lah. Jika berlalu satu hari, sebagian daripada Anda sudah turut pergi. Hari ini susut satu hari, susut satu hari. Masuk bulan Ramadan, susut bulan Sya'ban. Nanti bulan Ramadan, adakah usia akan sampai ke penghujung Ramadan? Kalau sampai ke penghujung Ramadan, bulan Syawal dah habis satu bulan. Masuk Syawal, datang satu bulan baru. Begitulah. Habis tahun baru, masuk tahun baru, habis satu tahun. Kita tunggu saat saja kita berpisah dengan alam sementara ini. Mudah-mudahan kita lanjutkan lagi ya. Jadi sedikit saja, mungkin ini untuk beberapa hari lah ya, mengelola masa dengan baik. Nah, kalau kita kelola masa kita dengan baik sebelum Ramadan, kita kena plan ya. Kita plan, kita berniat kepada Allah, ya Allah, bulan Ramadan nanti saya akan jadikan bulan Al-Quran. Bulan Ramadan saya bulan bertazkirah. Bulan Ramadan saya bulan qiyamul lail. Bulan Ramadan saya bulan tahajud. Tidak ada yang sia-sia ya Allah. Selama ini banyak yang sia-sia saya lakukan. Ini saya berniat ya Allah, bulan Ramadan ini bulan ibadat, bulan taat, bulan jannah. Bulan jannah. Itulah yang dijanjikan dalam hadis. Apa kata baginda dalam hadis? Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Orang puasa Ramadan dengan betul-betul ingin meraih ibadat terbaik, do the best, membuat yang terbaik, katanya akan diampunkan dosanya selama usia yang ditempuhnya. Kalau umurnya 60 itu bersih insyaallah. Kalau 50 itu bersih, clear semuanya. Itu dijanjikan dalam hadis. Itu maka Allah memberi Ramadan, tapi perlu mengelola masa. Jangan buang masa. Kalau dia dah tahu, dia tak buat juga, itu pilihan dia. Kalau dia tak tahu, itu pasal dia. Kenapa dia tak belajar? Kenapa tak belajar? Karena ilmu nanti akan ditanya pada sisi Allah. Ilmu ditanya nanti kepada sisi Allah ya. Mudah-mudahan kita selalu terangsang untuk membicarakan ilmu, untuk meraih bisnis yang terbaik dengan Allah. Hidup ini bisnis. Naik kereta itu bisnis. Ada tak bismillah masa start? Masa menghidupkan enjin kereta? Ada tak bismillah? Kalau ada bismillah, jadi ibadat. Kalau tidak ada Allah, sia-sia. Tidak ada nilai. Berjalan nak balik ke rumah, berjalan pergi pejabat, ada tak baca suratul Ikhlas, baca Fatihah, baca selawat, baca istighfar? Apa dibacanya? Kadang-kadang orang masuk masjid
Tadi malam sembahyang di mana ya? Atau kemarin tuh. Handphone pun berbunyi juga. Sepanjang sembahyang handphone berbunyi. Berarti orang tuh tahu orang ini tidak ke masjid, barangkali tak tahu lah macam mana ya. Maksudnya bila masuk masjid, kalaupun tidak ditutup handphone janganlah berbunyi ya. Jangan berbunyi, jangan, buatlah silent supaya bisnis tidak rugi. Kecuali yang terlupa tu lain cerita lah ya. Kalau sengaja handphonenya tidak ditutup atau tidak silent, pergi masjid, duduk di masjid, orang call juga, orang lain terganggu, rugi dia, rugi orang lain. Rugi dia, rugi juga orang lain. Jadi bisnisnya tergendala, tersekat ataupun jatuh nilai bisnisnya dengan Allah. Mudah-mudahan Allah menjaga kita, amin rabbal alamin. Tolong perhatikan ayat surah Al-Fajr tadi ya, ayat 23 sampai 24, cerita orang yang menyesal, dan banyak lagi ayat lain tuh cerita orang menyesal nih. Salah satu nama hari kiamat hari penyesalan. Salah satu nama hari kiamat hari penyesalan. Di sana orang itu menyesal kenapa dia tak banyak baca Quran, kenapa tidak banyak berzikir, kenapa tidak banyak beristighfar. Begitulah seterusnya ya. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina warda 'anna. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر يا مجيب السائلين. احفظنا حالا ومآلا، جسما وروحا يا أكرم الأكرمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا لطيف يا خبير، يا لطيف يا خبير، يا لطيف يا خبير. الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا أصبحنا من أهل القبور. واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.